Edde aññí otúnot lidhar boni faijjúm, zetúnot néki nizor góroré thík goríyoré 10 maincóre zeéñtte cánti di faijjúm, tohón añára lidhar. Duniya yíanor mazé ziín néki añára lidhar lidhar bóli hoiyóre mori zargói, ar lidhar lidhar gorí bóli hoiyóre dawa gorír, iín ki asól lidhar né? Sóiyi hókkolla loredde né? Noó. Tuñí zodi 10 maincór sámela goittó sódde óile, agottú tuáñr nizor góroré thík gorá foribó. Asól hotá hoilde, uán becicca báiyain ókkol, aññí itar lidhar, aññí utar lidhar, né, aññí fura komiunitir lidhar. Tóile lidharor mani ki? Lidharor mani uggúa maincé 10 zonoré cúndor gorí cánti bábe, dukkór thaimot, perecanir thaimot tíyaiyóre 10 zonolla loronore ki hoó? 10 zonolla, 10 zonor hókkolla matonoré lidhar bóli hoó. Yían añára beggúne zani. Kintu añár muntu, añár buzár mazé lidhar utaré hoó za, ze néki nizor góroré thík rakíyoré ar foror báiyain ziín néki asé, añárar komiuniti asé, iínoré cánti de de, íbaré lidhar bóli hoó. Hás gorí, aññí 10 maincór muntu zeén baha gorí mati farir, éilla añár nizor góroré, nizor maaré, nizor baforé, nizor bái boinoré, nizor bouré, añáttu éilla gorí cánti di fara foribó. Ekkán hotá óilde, ziín néki añára lidhar bóli hoiyóre dabi gorír, edde aññí otúnot lidhar boni faijjúm, zetúnot néki nizor góroré thík goríyoré 10 maincóre zeéñtte cánti di faijjúm, tohón añára lidhar. Sóiyi maincé onottú nize dawa gorá noforibó, one lidhar de yían. Onoré maincé nize hoibó, za komiunitiré one saport goijjón, zalla bóli one maittón, zalla bóli one tíyaiyón, tará yó gowá dibó de ki, one uggúa sóiyi hókkor lidhar. Yíanolla bóli aññí onoré hotá yían hoitó saidde, añárar báiyain iínoré hotá uán foóñsaito saidde, zaráttu néki pozícon yían nizor bútore ainto mone hoilé nizor konfidensore toiyari goró, ziyán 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 mazé zendilla gorí hát dóra foré yíanoré gorá foribó. Hás gorí hotá óilde eddúr, añára zodi nizor gór thík gorí faijjí de óile, ar zodi nizor góroré thík goríyoré, cúndor goríyoré zodi 10 maincóre thík gorí farí de óile, tóile añára fura komiunitiré 10 lak, 40 lak ziín néki añárar Rohingya komiuniti asé, ínolla añára mati faijjúm. Tóile añár vidiyo óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.